La danse, c'est le plus sublime, le plus émouvant, le plus beau de tous les arts, parce qu'elle n'est pas une simple traduction ou une abstraction de la vie. C'est la vie elle-même. La danse, mieux qu'aucun autre des arts, peut nous livrer l'essentiel des mythes. La danse n'a plus rien à raconter. Elle a beaucoup à dire. Vas-y, dis-le! Dis-le! Là! Dis-le! En filigrane de nos vies, l'absurde, le non-sens traverse tous nos paris ouverts sur l'existence. Malgré nos raisonnements, nous sommes réduits à dire oui. L'indicible nous attend sur le seuil ultime, la nuit. Et pourtant, combattant la mort, pour beaucoup sans le savoir, nous comprenons dès lors ne pas être là sans avoir par exemple. Je n'en sais rien. Eh bien, va et saute les murs. Va et saute les murs. Va et saute les murs. Je suis une horloge. Je suis une horloge. Tic-tac, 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 tic-tac. Je suis une horloge sans tic-tac. Et nul ne peut savoir, même moi, quand s'arrêtera le tic-tac. Allez comprendre ce drôle de micmac qui m'a conduit si méchamment en garde à vue à coups de matraque, sans raison et sans jugement. Ils en ont marre. C'est dans cet hôtel, ce cloaque, que mon mouvement s'est déglingué. Alors là, j'en ai eu ma claque. J'ai tenté de m'échapper. Il me restait encore une arme dans ma précieuse mécanique. J'ai fait sonner son alarme et j'ai fui pendant la panique. Il va où il veut, le vent. Il souffle comme il sent le vent. Il force les portes vers la lumière. Rien ne l'arrête sur cette terre. Il traverse les murs de pierre et franchit toutes les barrières. Il courbe les arrogants et déchaîne les océans. Pénètre dans les chaumières, bouscule les bonnes manières, arrache le masque aux méchants, fait même parler les morts vivants. Il joue du ciseau le vent dans les rochers au fil du temps. Il fait valser même la pluie et fouette le fleuron. Silence, solitude. Même dans l'espace du silence parfait et serein, il m'est impossible de me taire et de ne pas parler à celle qui habite mon cœur, ma solitude.
Ah oui, bon, le vent, il souffle, il sent le vent. Il force les portes vers la lumière, rien ne t'arrête sur cette terre. Il traverse les murs de pierre et franchit toutes les barrières. Il couvre les arrogants, mais déchaîne les océans. Il pénètre dans les chaumières, bouscule les bonnes manières, arrache les masques aux méchants, fait même parler les morts vivants. Il joue du ciseau, le vent, dans le rocher au fil du temps. Il fait valser la pluie et fait le feu, endormi. Il scelle comme il aime ce vent, de l'Orient à l'Occident, des essences, des parfums, des messages pour les humains. Il ravive la flamme, des passions, et réveille les révolutions. Il ranime à l'infini la vie, ce vent, c'est celui de la vie. Il va où il veut, le vent, il souffle comme il sent, ce vent. Rien ne l'arrête sur cette terre, ce vent, c'est celui de l'esprit.